E get wetin I dey hear o, my wonderful people. Everybody know wetin happen to Yul Edochie and im family, im first family. Before e go, my people, go carry Ekwensu juju, my people. Everybody know what happened. Wey be say the whole world, my people, dem sit down like this, dey shake head like this for Yul Edochie. Say, how can a father treat his own child this way, my people? E no even touch am for body, my people. Say this pikin, say e kpai. E no touch am for body because say e don already carry new wife. New wife, my people, don spoil im mind for where im first wife dey. E come dey see the woman as enemy. E come dey see Queen May as person wey dey do am, my people. Because say una know, na juju Ekwensu don use her juju, my people, take tell Yul Edochie say, in fact, Yul Edochie was supposed to be a billionaire, but na Queen May dey stop everything, my people. She's an evil woman. Say Queen May herself, say she's not pure, my people, allegedly, according to the gist wey we dey hear. A lot of things wey be say wey transpire between Yul Edochie and Queen May. People were thinking that maybe, okay, Yul Edochie will even, whether he will show emotions and everything. Nothing, nothing, my people, from Yul Edochie side. In fact, e no even reach 3 weeks wey this boy kpai, wey dem bury this boy, according to the gist wey we hear, my people, Yul Edochie don already come outside for social media, come dey jubilate, come dey dance nonsense dance, my people, with Juju Ekwensu. People come dey wonder, is it not the same guy wey im pikin kpai na him dey come outside come dey dance disgraceful dance like this? A lot of gist wey we hear wey happen underground. In fact, we even hear say Yul Edochie dey talk say im pikin wey kpai, say it is the fault of Queen May. Say be like say Queen May too don dey do the do, my people, for outside, allegedly, according to the gist wey we hear. Say na the thing wey make that boy kpai, my people. Say if woman don already dey do for outside like this, na so the thing dey be, allegedly, my people. A lot of lies that Juju Austin and na native doctor, my people, wey dem lie give Yul Edochie. Part of the thing wey make this guy to forget about his ex-wife and family till date. But una know na karma has a way of paying back evil doers, my people. That is why anybody wey dey do evil, wey dey think say maybe karma no dey, karma dey. When karma go strike like this, e go shocktalize the person. Na so Yul Edochie, my people, resume im normal activities. Like say maybe e no lose pikin, like say nothing, nothing do am, my people. He left Queen May to mourn alone. This woman went through hell, mourning alone and waking up to the gist of Yul Edochie disgracefully disgracing himself and disgracing her on social media. No lies wey Yul Edochie, my people, never lie give people, give im fan pages dem. No lie, my people. But una know now, karma has a way of paying each and every one his or her handwork, my people. Yul Edochie don believe himself. For im mind, don dey happy say yes, so say he and Juju Ekwensu dey. Juju Ekwensu wey sabi all the whole houses of different different native doctors dem. See, at least Juju Ekwensu go carry am waka, my people. Make him too blow, make him too be like billionaire, my people. But unfortunately for am, my people, reverse was the case. Everything, my people, that he was laying his hand on, the thing just dey enter inside bush dey go. Everything collapsed in his very before eyes. His wealth, everything that he has collapsed right in his very before eyes, my people. He come dey wonder say wetin dey happen, wetin dey shele. Una know say juju house no far dem. In fact, dem no even dey far. In fact, dem no even dey waste their time when it comes to going to juju house. Sharply, dem don reach there. Na so dem go juju house o, just to find solution to what is happening to Yul Edochie. Na from there, dem tell Yul Edochie, according to wetin we dey hear, allegedly, my people, say Yul Edochie has offended the spirits. Say, in fact, in the spirit world like this, they are seriously dealing with him. Say e dey inside bondage like this for spirit world. Say the head and the spirit of him pikin wey kpai, my people, Kambi, is seriously fighting. Say that is why everything wey be say e lay him hand on, the thing dey go zigzag. Despite the fact that e go im village for Anambra, my people, go do saraka, e pack children, say make dem pray for am and everything. Still, my people, nothing, nothing. Why e come go do saraka? Na because say e know say he has offended his son. What he was supposed to do, at least respect that boy, give that boy, confirm, confirm, at least respect that boy. Say, ah, say the pikin kpai at young age. Nothing. Yul Edochie threw precaution like this, like this to the wind. Una know na a lot of things went down, my people. They even told Yul Edochie for im consultation say Queen May, my people, also has a hand in the thing wey dey do him, Yul Edochie. Say the woman don go do one or two things to block im road, my people. A lot of lies. Another gist again wey Yul Edochie still go for where e go do consultation, say im doors never open o, e no know wetin dey happen o. After all, he don already dey serve the grandmaster, my people. Say why are they still holding him, my people? Na so the juju priestess wey go her shrine tell am say this im wahala, say is a serious spiritual battle. Say because im pikin can be, my people, wey kpai, that boy spirit is seriously disturbing everything he lays his hand on. Say even though say Yul Edochie, my people, don go do salaka, but the boy is still attacking him. Because of wetin? Because of say he did wrong, my people, to him and to the mother. Yul Edochie acted as if say he no even born pikin. So that is why this boy is seriously blocking his road like this, like this. Say he himself suppose don know say the challenges wey dey come im way like this, it is not ordinary. It's a serious battle. That the thing wey be say he suppose don know by now. He suppose don know am by now, my people. Say this is a very hot battle. Because una know say even for the spiritual realm there, dem no go allow am make rest. So that is why Yul Edochie has been having bad dreams. All those things are just because of his son, my people, wey he neglect, wey be say he no even respect that boy. He no even show the world that indeed he is the father of the boy. Nothing, nothing. Before una know am, spiritually, my people, the spirit, every spirit wey don already fertilize at young age, everybody begin dey block Yul Edochie door. Because he cannot do that kind of evil and think that nothing will happen. It's not possible. All the whole spirit, all the whole young, young children wey be say dem suppose grow old, wey be say one or two things happen, but the ones wey be say dem fertilize them, everybody, my people, join forces with Yul Edochie pikin, according to the juju priestess. Say dem join forces, dem make sure say im doors are not open. Say dem block am. Make e dey where e dey, my people. After all, e no kukuma dey useful. E no kukuma sabi do anything. Na to dey chop money, that's the only thing wey be say e know, my people. A lot of things wey we hear wey happen to Yul Edochie, my people. Una dey see am? In fact, even the juju priestess even told him that as e dey like this, let him just look for a means to get the mother of the boy to pray for am. How he wan take get Queen May to pray for am when he and Queen May, they are not even in talking terms? Una dey see, na so life be o. Person no go know when person go need help of person wey be say person and am do problem. You will not know when you will need the help of the people that you did problem with them. You will not know. You will not know. Now doors now don close, everywhere now don close, and Yul Edochie now don dey run up and down. Na so the juju priestess tell am say that's the only solution. He should go and beg the mother, make the mother forgive am. And make he also do one or two things, my people, on the boy. Make the boy forgive am so that if there is any impending danger or anger, and he will be free from every problem. But will he be able to do it? No. Because the moment he does it, his eyes is already open. If he even use cutlass, my people, take comot Yul Edochie, take comot Juju Ekwensu neck. So a lot of gist, my people, wey be say we dey hear, wey be say the priestess dey tell Yul Edochie say let him go and do the needful, or else he will not enjoy himself, he will not even like himself again. Because na only him ex-wife like this, and na only her go dey bawl for social media. Say he better do the needful, my people. Una dey see am? Indeed, wonders indeed shall never end. A lot dey shele o. Even Yul Edochie, he himself suppose don even know say this thing is not an ordinary something wey dey do am. A lot of people don already talk about this same issue. They don cast this matter long time ago. Why this their nonsense was still fresh, my people? Yul Edochie no gree listen, he no gree hear word. He thought that maybe it was a joke, people. Now joke now don turn to wahala. Una dey see am? Joke now don turn to wahala, my people. Una dey see am? For him mind now, he no even know wetin he wan do again. He no know wetin he wan do again because the spirits are already after him. So the earlier the better he realize that he needs to do the needful, the better for him. Abeg, my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video. And thank you so much for watching.